Чӑваш Ен экспорчӗн 99 проценчӗ чӗртаварпа та, энергетика ресурсӗсемпе те ҫыхӑнман. Республика тулашне сутакан таварсен 95 процентне пӗчӗк тата вӑтам услам туса илет. Регион вӗсене 80 ытла ҫӗршыва ӑсатать. Чикӗ леш енне яракан таварӑн ҫуррине машина тӑвакан тытӑм, чӗрӗкне хими промышленноҫ, 15 процентне хуҫалӑх апат-ҫимӗҫӗ йышӑнать. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экспорт канашӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Кӑвак ҫулӑм та, ылтӑн та, нефть те ҫук. Чӑваш Ен ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсем пуррипе мухтанаймасть. Раҫҫей экспортӗнче вӗсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Республика вара регионта хатӗрленӗ таварсем ытларах сутать, палӑртрӗ Чӑваш Ен экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов. Ҫавӑнпа ҫӗршывра экспортпа палӑртнӑ хӑш-пӗр кӑтартусене республика пурнӑҫланӑ. Ҫитес ҫичӗ ҫулта Чӑваш Ен 350 миллион доллар тавар сутасшӑн, пулӑшупа тивӗҫтересшӗн. Ку 2020-мӗш ҫулпа танлаштарсан 70 процент ытларах. Ҫак тӗллеве экспорт аталанӑвӗн регионти программинче палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн тӑватӑ проект пурнӑҫланать. Чӑваш Ен таварсем ӑсатать, Чӑваш Ен туса кӑларать, Чӑваш Ен ҫитерет, Чӑваш Ен сыватать. Республика Африка ҫӗршывӗсемпе те ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме палӑртать. Анлӑ ларӑва Мали, Сенегал, Того, Бенин патшалӑхӗсен элчисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем республикӑри предприятисене ҫитсе курчӗҫ. Хальлӗхе асӑннӑ ҫӗршывсемпе Чӑваш Енӗн суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ ҫук. Мали, Сенегал, Того, Бенин ҫӗршывӗсене йывӑҫ, ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫӗ, тракторсем, строительство материалӗсем кирлӗ. Чӑваш Енри усламҫӑсен чикӗ ҫук. Вӗсем тӗнчипех ӗҫлеме хатӗр, палӑртрӗҫ ларура. Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.